Guys, honey. Honey guys, kain tayo, honey. Yan. Oh. Ito, dami. Yan. Tapos, ayan yung honey. Yan. Oh. Ito guys. Ngayon lang namin ito nakuha guys. Kapit na iba. Kain tayo guys. Ano mo kuhaan ini oh. Ano to? Ini Nam. lami ka nun. Ini aran ini. Delikado na ini oh, mga liguan naman ini. Paano ini may daw? Ada lami ito. Lami to Ada. Lami to So, kita alam mga luho kung sup pa nala. May daw usapa. Ito. Ada sayang oh. Pag may mahalo, huboy mo dila. Kain tayo guys. Kailangan kita ko na natin sa kaunon. Ada na ako paborito. Yo guys oh. Handab. Kapit tawo. Tawo na ito ng mga puti. Wait, adi malain naman ini, sup pala ito. Ini oh. Kan tips tawo eh.